Consejazo para todos aquellos hombres que están casados. Si su mujer, su novia o su pareja aquí con usted tiene un carro y le dice, ¿sabes qué? El carro, le escucho un ruidillo ahí, un ruidillo, cosa de nada, un siseo, casi nada. Hombre, viejo, ponga atención. Lo que está haciendo, deje de hacerlo, viejo, y vaya y cheque ese ruido. ¿Sabe por qué? Porque las mujeres no distinguen el ruido. Las mujeres no distinguen entre un siseo, cosita de nada, entre un golpeteo, de que ya está por salirse la llanta, y en un ruidajo de que ya va fierro con fierro, que ya va por obra del Espíritu Santo, nomás va caminando ese carro. Vean nomás, cosa que se puede arreglar con 700 pesos, se fueron 5,000 pesos. Mira, ve nomás los rotores que traía, mira la tóxica, mira, el surconón. ¿A poco creen que eso hacía un siseo nomás? Hace un ruidillo y si a veces sí, a veces no. Mira, ve, eso, pinche bar. Los dos